Molweni bahlali, welcome to Sporting Culture. Igama ngumzi Jonas. I'm noBrady behind the camera. Noxa wam umqeqeshi. Mqe besithume iMamelodi Sundowns siyi-country. Sure. Sayiphuma sayisa eMntla Afrika. Sathi mayiyosmela. Idlala neEsperance. Ububone njani umdlalo weSundowns neEsperance? Yeah, Tamzi. I-Sundowns performa kwi-best yayo in terms of container i-Esperance from the first half, because first 20 minutes ibizile. I-Esperance ibizile ino-counter to, I think iphose i-chance, clear chance le i-defender ye-Sundowns yalala pha. Yaphose i-chance i-Esperance suppose i-convertile, but in terms of defend right, i-Sundowns ya 100%. And lamashita aggressive. Lamashita Esperance aggressive lamashita. I saw coach wabo we sorry man, Sundowns ezama ukwenza into yoshifta iplayer. Then besikade sincokola mina nawe uKakaMokwena, because beke uAlende. Wamsusu uAlende wafaka uAdams. Waphinda wamsusu uAdams kwafuna kudrope uMokwena so that yakwazi uphuma ngasemva. Otherwise uAlende noAdams bepressure ziphuta ze-Esperance bengakwazi uhlala ibholini and besenza inantikane ezithile i-mistakes yeah. So kofanele ba ucoach Norman Masale uMokwena benguye ukwazi uresista i-pressure yabo eza player kuthiwa zikwazi uresist i-pressure whereby ku build up yakho uyaphuma whereby ba uyireceive leso swing yakwazi ubetha. And Esperance Tamzi ayikho shushu man, off the camera besinola nge-creativity play. Abantu ba-creative, abantu bonantsika igame bayafosta qha. And la nto sasike sayincokola I think mina nawo ba i-North Africa like inalantu ba i-own soccer yabo. When izinto zibahambeli kahle baphela bedila no-ref nento yabo. But i-first half baye kuya ku-25 30 minutes ba-drop. That's whereby ikwazile ucontrola ke igame i-Sundowns yadropa la intensity yabo la aggressiveness yabo yadropa. Then yaphela i-first half ucoach obvious we-Sundowns wayilungisa second half ikorenhle apho. Adams uswitch ibala aliswitche ku lo ntwana uThapelo Morena. First time idibana noLilo ubuhlungu lamfana. Laliyo ubuhlungu lamfana laliyo idibana naye ngenhloko but and I always mention ke le out Salas ile Sundowns i-grand loud man. You know umuntu odlala ke-pockets la le-Brazilian le uyafumaneka and ukhama ebholeni man. Switch play, controller, make sure into bangamla izipacers thathayo pha kwilaa kwi-third half izipacers right and naye bekho wathatha i-shot but I was disappointed indlela ayinantsika ngayo because bendilindele uba uzayikhela to i-top corner but obvious ke yabo zizinto zala pressure yala game. But i-Sundowns overall it was a beautiful game and bayicontainile i-Esperance and then bathi make sure into baphuma no-win because bebefuna igoal bayifumana igoal le yenza bangabantu baze ku-second leg more of kwi-position yoba ba-confidence into bangabantu ba-at home bane-support ye-fan as busitsho ngabana i-South Africa is a whole seyijonge kubo ngoba mabenze into grand pass so that babenokwazi uvula namanye amasango for ezinye izinto ezenzekayo in terms of ilanto kwi-careful neziport nentoni. So yeah Tamzi i-game ye-Sundowns overall right. Yeah mhlobo wami. Sure. Ubuyela ke ngoku kula okanye kumbuzo ofanayo nolowa we-Stade Malini. I-Stade sabethwa masiSundowns first leg yeah. Ndakubuza ba second leg uthini. Ndakubona yeah. I-Sundowns iyosula ngabe ifloor. So u-second leg ke ngoku lo we-Esperance ithini i-score predictions zabo? Yeah Tamzi lo second leg uzaba nzima kakhulu in terms of i-Esperance izaya all out because I think bona more of nathi si hungry for i-Champions League as South Africans, but I think North Africa ngabona abantu ba hungry for la Champions League yabo. Ukuza ke ngoku Sundowns bazawuza besifuna ukuthi make sure into bangabana they win the game ebaleni yabo. But i-Sundowns quality most in terms of piano and shushine, so izabadensisa pha iza to make sure into bangabana bayalikhangela pha. And then in terms of uLeo uzabe khona kwi-forward zabo. Salas obvious ucoach uzamnika kaveri and then uMokwena I think noThembazwane uzamnika kule second leg just to ucontainer into yabo. But igame ndiyibona u-1-1 ebaleni izaphela ngu-1-1 but
i-Sundowns because of i-first leg, and then izawuphela iphumelela for uya kwi-final yabo. And in terms i-African football kancinci iyatshintsha in terms of even nalamajita nawa kwi-last four ngoku ngamajita azifikela ayafika kwezi position makuwo i-Al-Ahly, iZamalek, iitimu esasizazi phaa, i-TP Mazembe azisekho kakhulu yabo. So usho ukuthi in terms of i-standard isoka yethu iyayikhompyutha ne-North Africa teams kwi-Champions League, and I'm happy for le nto yenzekayo nangoku. Hopefully uba ubheka phaa forward sizabona more of ii-teams ezintsha ezingayaziyo indaba yoba kwi-group stages ze-Champions League, ezingayaziyo indaba yoba kwi-knockouts ze-Champions League yabo. So I'm saying into yoba ngaba 1-1 egemini, but i-Sundowns izaphumelela. Iyaphumelela. Yeah, Emirates League too. Yeah. Hayi, enkosi ke from ngalo manqaku osinika wona. Bahlali enkosini ngobukela uSporting Culture. Mamelodi Sundowns 1, Esperance 0. Nimvile uthi uzaba yi-draw kodwa i-Sundowns izawuphumelela. Peace.